مهمة جدا: كيف أن الله سبحانه وتعالى اصطفاني لأكون مسلما. أربعة أخماس الأرض ليسوا مسلمين، وخمس الأرض فقط مسلمون. ثم إن الله سبحانه وتعالى اصطفاء أول أخرجني لأكون مسلما، الحمد لله. ثم اصطفاني اصطفاء ثانيا، قذف الإيمان في قلبي فأصبحت آتي المساجد وأصبحت أعبده. هناك اصطفاء ثالث، كل واحد منا لابد أن يدعو الله أن يصطفيه هذا الاصطفاء. وهو أن يكون داعيا إليه عاملا لدينه. الله سبحانه وتعالى قال: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أعظم شيء، أعظم وظيفة تكون فيها في هذه الحياة أن تكون مسلما صالحا، أن تدعو إلى الله سبحانه وتعالى. السؤال المهم: هل لي هدف في هذه الحياة؟ هل أحاول أن أصنع شيئا لخدمة ديني وأمتي؟ لا يهم أنا طبيب، مهندس، موظف، طالب، مدرس، لا يهم، لكن المهم أن يكون لي هدف في الحياة. هنالك أناس اشتغلوا وعملوا حتى نجتمع نحن اليوم، أنا وأنتم جئنا من عروق مختلفة، أجناس مختلفة، نجتمع في هذا المسجد. كيف؟ بعمل السابقين بعد فضل الله سبحانه وتعالى. الصحابة تركوا الجزيرة العربية، تركوا مكة المكرمة، تركوا المدينة المنورة، تركوا كل شيء في سبيل أن يوصلوا الإسلام إلى مثل هذه البقاع. أنا أسافر من المغرب إلى قريب الصين، أي مكان أذهب يقال هذا قبر الصحابي فلان، قبر الصحابي فلان. لماذا؟ خرج لنصرة دين الله. اليوم مهم جدا جدا أن يكون لكل واحد هنا من الجالسين هدف يعمل من أجله. وليس هنالك من هدف أعظم من تحقيق رضا الله سبحانه وتعالى. هذا هو الهدف الأعظم. نعم. كيف نصنع؟ كيف نعمل هذا الهدف وكيف نصنعه؟ أولا ثلاثة أمور، ثلاثة. أول شيء وأهم شيء أن نحسن صلتنا بالله سبحانه وتعالى. لأنه هو الذي يوفقنا وهو الذي يهدينا والذي يرشدنا. الله سبحانه وتعالى قال في الحديث، حديث مهم قدسي جليل جدا رواه الإمام البخاري: ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. يعني الفرائض
أولا يحبها الله سبحانه وتعالى. Yani o Allah Teala'nın en süyübönü de birinci o kendileri bana farz menen canındayım. ثم قال ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Farz menen candan işte bir nafil namazlar olmayı yaşadı. Men o kendilerini süyüyorum. فإذا أحببته اسمع هنا يحصل شيء عجيب. Farzlar böyle öte çok kelime var. Eğer de nafil namazlar ben bana kendilerini canlansa كنت سمعه الذي يسمع به. Men onu süyüyorum adı uvatırma kulağı olur. وبصره الذي يبصر به. Görüntüler göz olur. ويده التي يبطش بها. Karmaytıran kol olur. ورجله التي يمشي عليها. Basatıran butu olur. كيف يعني يكون الله سمعك وبصرك ويدك؟ كيف هذا؟ العلماء لهم تفاسير أحسنها المعية، يعني أن الله يكون معك في سمعك فلا تعود تسمع إلا شيئا حسنا، وفي بصرك فلا تعود تبصر إلا شيئا حسنا، وفي يدك ما عاد تعمل إلا شيئا حسنا، وفي رجلك ما تمشي إلا شيئا حسنا. Bu yerde ağırlıklar bu hadiste tafsirle etti. Bu deyine daima Allah seni beni bulur dedi. Allah seni sözlerden huzur verdi. Allah razı olan isterini kuşatıp verdi. Allah razı olan isterini satıp verdi. Allah razı olan çeki bastıp verdi. Yani takdir edilen Allah bacak olur. وَلَئِنْ سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ. Eğer boşak benden beni sorarsan beni sözsüz veremem. Sözsüz veremem. ما قال الله سبحانه وتعالى ماذا سألني؟ قال ولئن سألني، يعني أي سؤال مهما كان عظيما لأعطينه. Yani bu yerde benim bunu sırası gittiğinde sırası benim diye yok da. En deli sırası benim. İçindeki ne sorsun çok ne sorsun. Sırası ben anı benim. ولئن استعاذني لأعيذنه. ما قال من إيش؟ كل المخاوف أمان إذا أحبك الله. Eğer beni saklansa ben anı saktayım dedi. Bunu nesinde bana saktayım, bunu saktayayım diye yok. Kanday korkutun nesli olsa Allah ya Allah özünü saklayırsa Allah saktayım. إذن ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. إذا وصلت إلى محبة الله أن الله يحبك، لأن المفروض نحن كلنا نحب الله، لكن كيف الله يحبنا؟ Yemin Tuğra biz var Allah'la söyleşiyle Gürok hep bizi süyöneceğimiz Allah'ın da bizi süyünsün derler. Biz kaçan bir darına gideriz Allah'tan bizi süyür başımdan. إذا أنت طرقت الباب فعملت بالفرائض، عملت بالنوافل، دائما كنت تهتم بالعمل لدين الله وتحب العمل لدين الله، فإن الله يحبك في النهاية. Yemin bayağı yeşil takılat edersem açan bile bolsa değil. Biz takılat söz gereğinden aldığı gelin farkında okup nafil namazlar bilen okuttur. Şunçalık daima Allah razı oturan yaş işlerini casaytıran olsa o şekilde Allah Teala verir. Sözsüz. الإمام بخاري هناك حديث مهم ورائع جدا يقول إن الله إذا أحب عبده نادى جبريل إني أحب فلانا فأحبه. İmam Bukhari'nin açıkladığı öte mutlaka tam kalıştı. Hani öte faydalı hadis var. Bu İmam Bukhari'de Allah Teala kalbinin pendesini yaxşı görüyor olsa Cebrail peşinden çakıran degenlere men balançanı yaxşı görüyorum. فيحبه جبريل. Adam dedi Cebrail peşinden yaxşı. ينادي جبريل في أهل السماء إن الله يحب فلانا فأحبوه. O şekilde Cebrail peşinde asmanlar var, asman yerler peşinden çakıran degenlere Allah Teala balançanı pendesini süyle silerden yaxşı görüyor. فيحبه أهل السماء ويوضع له القبول في الأرض، قبول الناس تحبه وتقبله. Yemin ederim burada perişlerin bazılarını yaxşı görüyor. Perişler Rabbinin yaxşı görüyor ki yerler ölçülü bir tane yaxşı görüyor. وفي رواية الإمام أحمد إذا أبغض الله عبده نعوذ بالله ينادي جبريل إني أبغض فلانا فأبغضه. Yemin İmam Ahmet'in acıdan daha bir hadiste göre eğer Allah Teala kaçının pendesini caman görse Cebrail perişlerini çakıradıklarına ve Cebrail men balançanı caman görüp sen de caman gör dediklerine Allah yoksallasın anlayıştı. فيبغضه جبريل. Cebrail caman görüyor. وينادي أهل السماء إن الله يبغض فلانا فأبغضوه وتوضع له البغضاء في الأرض. Ondan Cebrail perişte asmanlarla çakıradıklarına perişteler Allah Teala balança pendesini caman görüyor. Siler de caman görüyor dedi. Perişteler var caman görüyor ki hani yeni öldürür caman görüyor. أيوة. هذا مهم كيف نحب الله سبحانه وتعالى، كيف نعبد الله سبحانه وتعالى حتى يرضى عنا هو يفتح لنا الأبواب. Tuğra'mız Allah'ın süyüm beni töşümüzü kalmadı bir yerde. Kalp kendine biz Allah'ın teşhini açamıyoruz.
Kan kendi Allah Teala bilgisi وشو oynuyorsunuz? اليوم إذا الرئيس أحبك ماذا تشعر؟ يفتح لك الأبواب، يسهل لك الأمور، هذا بشر مثلك، فكيف إذا أحبك الله سبحانه وتعالى؟ Eğer de sen mamleketin cennet sıcak şu ortamda olsa sana kızmazlar. Durası kaysa olsa keler var. Eğer açık sıcak suyunuz natural. Hani bizim şurada Allah'ın pendesi yiyordu. Eğer Allah bilgisi yiyordur ama belestet koyuyor. كيف أعرف إذا أن الله يحبني؟ بأنه يكون معي يوفقني يهديني سواء السبيل إن شاء الله. Kaç biliyoruz Allah Teala beni siyor tekendi. Biz de kaç sene olsa da Allah Teala'nın işini cesayetinden olsa Allah Teala beni işi gidecek diyor. Yolumuz açılıverir. كان رجل في الزمان الماضي اشترى جارية، هو رجل صالح واشترى جارية كانت امرأة صالحة قالت له اجعل الليل لي أتعبد والنهار أنا أخدمك وأساعدك في البيت. Bir öteki zamanda bir kişi bir kızmatçı ayağı satın aldı. O şurada bayağı ayağı aytdı. Ben sana gündüz kızmatlayayım, tünün beni boş koymadım, ben tünü bilen Allah Teala'nın kızmatını kılayım, ibadet kılayım. مر عليها في الليل وهي ساجدة. Tünde ağrıp ayağını bölmesinin arası saydada cetlandı. تقول يا رب بحبك لي إلا غفرت لي. يا رب بحبك لي إلا غفرت لي. يعني تقول أنك تحبني ولأنك تحبني اغفر لي. نعم. O şurada sayacak ayetinde ya Allah beni yakşı göresin mi? Ya Allah eğer beni yakşı göresin de benim günümü geçince de canım canlarım sayacak. الرجل تعجب قال كيف لماذا وما أدراك أنه يحبك؟ كيف علمت أنه يحبك؟ لماذا لم تقول يا رب حبي لك اغفر لي ولا تعكسين يعني لأنك ما تعرفين إذا الله يحبك ولا لا. O şurada bayağı takar oda diyor. Ya Allah beni seni yakşı gören günümü geçirdi. Sen uğramak olmak diyor. Bayağı teskin ayet olarak diyor. Ben ne bileyim? Allah Teala seni yakşı gören günü. Eğer beni yakşı gören günümü geçirdi diyor ki Allah'ım takar. فقالت المرأة قولة عظيمة قالت يا مولاي لو لم يحبني لما أيقظني لمناجاته. Subhanallah. Arasana da. Subhanallah. Bayağı ayağımın sözünü arasana da emin oldum. Eğer Allah Teala beni sevmegende beni Türk'ün namazını oymadı bakayım Allah Teala diyor. أيوة. نحن اليوم صلاة الفجر نغيب عنها ونضع منبه ولا نستيقظ. انظر هذه المرأة في جوف الليل تستيقظ لوحدها بدون منبهات، ما كان هناك منبهات ولا شيء. Adam arasana kaça budun ikide koyuyoruz, saatini koyuyoruz, bar koyuyoruz. Ruh bayramdan bağımladı, kaça kazakını koyuyoruz. Allah'ta değil, budun ikide nesi yok, saat değil nesi yok. Tünde eşik olursa canım ayağım tuvaltı özü. Teheccüd oldu. إذا الخطوة الأولى هي أن نحاول أن يحبنا الله سبحانه وتعالى فيفتح لنا الأبواب. Demek birincisi bile biz Allah Teala'nın suyuyla hareketleşmesi gerekirken o şunda Allah bizi özleştirmeyecek. الخطوة الثانية أن يكون لك هدف تخطط له في الحياة. İkincisi de senin yaşamında bir planın oluşturduğunda o şu planın beni sen yapmasın diye o şu yaşamını takip sana şimdi. كيف أعمل؟ كيف يكون لي هدف أخطط له في الحياة؟ كيف أعمل؟ Yaşamda beni kanday maksatlar, kanday benim yaşamda bir planın düşünüyor. كل واحد في المسجد هنا في داخله مواهب، قدرات. أنت عندك شيء ليس عندي، وهو عنده شيء ليس عندك. هذه المواهب الله وهبك هي. Yeni paragraf kullanır. Ne gibi kulasalında. Misal bizde kaç adam oturan değil. Her birimizde burada talanın bir talantı var. Arasında. Sende var talant, bende yok. Bende var talant, tigide var, markada yok. سخر هذه المواهب والملكات والقدرات لعمل شيء في الحياة مهم. Yemin ederim o çok Kudai Teala'nın sana verdiği mümkünlük, talantı değil. Yaşında bir faydalanır değil. Faydalan. الأمة في حاجة لجهودك. Yani bizim ümmet sağa uçalım. Namazdan adamların hareketine muhtaç olurlar. بلادك في حاجة لجهودك. Yani bizim memleketimiz sağa uçalım adamların sağa uçalım cidden hareketine muhtaç. والمحروم الذي يدفن مواهبه معه إذا مات. İyi bakar koyduğumuz böyle. Tabii. O şöyle talantını işletmekten cevap koysanız bu konuda yakın olsun. فأنت ابحث عن هذه المواهب وفكر كيف تجعل منها مساعدة لك لوضع هدف كبير في الحياة. Yani o şöyle özünde mümkünlüğü, talantını bilesin de. O şöyle kadar yüksek oynadığında kereçlik talantını. Ben kanday dedim benim kolumdan kesin. Kullanmıyorum. إياك أن تستصغر نفسك. Hiç kaçar sen özünde
tövbe sana kolundan gelmeyin cesaya bayım diye hiç kaçarak böyle olmadı. أو تقول من أنا وماذا أستطيع أن أعمل. Ben kim ben kolundan ne gelmeyin Allah istiyorsun tuğrayınız. أنا أعطيك مثالا مهما جدا. Ben misal aytayım. أنا لا أريد أن أعطي أمثلة من القديم من السلف لأن بعض الناس يقول أحوالهم غير وأوضاعهم غير. Ya misal ben sizlerin Afrika'da vakıttan, Adır'da doğrudan bir misal getireyim. Eğer sahabalardan istemeyim, Allah bir vakit başka olur. Mutlaka zamanda yaşananda devayı çıktayız. أعطيك مثالا من هذا الزمان الآن. Adır'da bizim kılımda var misal getireyim. رجل مات قبل 7 أشهر. 7 ay burada bir kişi kaçmış oldu. طبيب أطفال. Bu da öyle ne? Pediatrik. ليس عالما لم يدرس في كلية شرعية. Bu ne şeriat ilmi okuyan emez, alim emez. لكنه مسلم عرف واجبه فقام وسعى وعمل. Bir vakit al, çığlığı Müslüman değil. O şey özünün kesin atkan, o şeyleri birlikte ben Müslümanım, ben dinge hizmet kılışım gerek degen düşünsün gelmeyiz. وهو رجل من الكويت اسمه عبد الرحمن الصميت. Abdurrahman As-Samet degen bu Kuveytli kişi gelir, pediatr. أعرفه 30 سنة. 30 yıldan beri ben arkadaşım tanıyorum. هذا الرجل ما شاء الله كان رجلا عظيما نحسبه كذلك إن شاء الله. Hani ölçücek buluk kişiyle dedi Allah Teala'dan da sorana boşandayım olsun. هذا يقول لي يحكي لي ما سأذكره لكم الآن هو يحكيه لي مباشرة ما هناك وساطة. Yemin hiç kimin yok. Tüzden tüz özünün bana ayıkan okuyasını adı mesleği kaçıp verir. يقول أنا درست الطب في بغداد ثم ذهبت إلى بريطانيا للدراسات العليا. Yemin birinci ben Bağdat'ta özümden okulumda okup bitirip durup ben şu bilimini ulaşmış için ben Britanya'da var. سمعت أن اجتماعا عقد في كولورادو في أمريكا لمجموعة من المنصرين قرروا فيه هذا كلام سنة 1978 أنه تأتي سنة 2000 كل القارة الإفريقية السوداء تصبح نصرانية. Uşakta da 1987 yılı Uşakta Nasraniler başka dini nöbürler Hristiyanlar özünce bir çeşim kavgalıktır. 2000 yılı Uşak Kara Üstü Afrikalıların bütün barısı Hristiyan olur. Çeşim kavgalıklarını ben ruh aldım dedi. Bu öz Britanya'da bırak Kaliforniya'da söz doğdu da. قال أنا كنت سنة 1981. Bu Uşak ne? 81 yıl söylüyor. رجعت إلى الكويت وذهبت إلى إفريقيا. Uşak 81 yılı ben de Uşak Britanya'dan Kayra Kuveyt'e geldi de Afrika'da var. قررت أن أعمل لدين الله. Allah Teala'nın dini için ben hizmet kılığını özüm çeştim. قررت أن أفشل مخططهم. Allah'ın Cenab-ı planı ben çokça çıkardım geldi dedi. 2000 yılı büyük barı Müslüman oldum, kanıldım kalanım. قررت أن أقف في وجوههم. Allah'tan ben tezkerçi koşullardan sanırım karşı durum geldi. انظروا فرد واحد شخص واحد يقف أمام منظمات ضخمة في العالم. Benim kardeşim ağrımda çok mekemelerin planına ödeyecek karşı duruyorlar. Ben Müslümanlara kızmak için gerek, Allah'a özüm dinini benim kanalımı düşündüm. وضع هدفا عظيما جدا وهو إنقاذ المسلمين في إفريقيا. Benim bu özü canlı meclislerinde plan tüzdü. Bütün Afrika'nı ben sakta paylaşım gerek diyor plan tüzdü. Arasında canlı kişi. بدأ يشتغل 11 شهرا في إفريقيا وشهر يعود إلى الكويت يأتي بالمال. Yemin arasam bu ne? 11 ay Afrika'da işleyirken bir ay Kuveyt'e gelip durup, hesap durup, kayra akça cini alıp durup, kayra Afrika'da 11 ay işleyirken. وعمل 34 سنة 35 سنة عمل في إفريقيا. 35 yıl Afrika'da emekli. لما مات الرجل ماذا حدث؟ ماذا كانت النتيجة ل 35 سنة عمل؟ اسمعوا النتيجة العجيبة. Yemin 35 yıl işlep dedi, kızmaklık Afrika'da kayıtış oldu dedi, yemin bunun neticesini karanlıdır. Kanday netice kaptırdı. أسلم على يديه 11 مليونا. Anın kolunda 11 milyon adam İslam'da Allah. بنى 5300 مسجد. 5300 meçit kurdu dedi 35 yıl içinde. حفر 12,000 بئر. 12.000 kuduk kazık dedi Afrika. كفل 15,000 يتيم. 15.000 yetimde stipendiye çıkardı. بنى كليات للمسلمين. Müslümanlara fakülteler de açık koydu. الدولة الإفريقية تكون 90% مسلمين، الوزراء ما يجي 10% مسلمين. Afrika'da dedi ne? 90% Müslüman olsa, Allah bize 10% Müslüman der maçı.
لماذا؟ لأن المسلم لا يجد من يأخذ بيده ليكمل الدراسة الجامعية. المسلم لا يستطيع لمال ما هناك مال أن يكمل الدراسة الجامعية. يبني بولجدا مثال خراب قرصة جناب 90% مسلمان olmanı menen جناب جوغور اوكو şeylerden 10% مسلمان dedi. Kendi Müslümanlar öderi keldiğinden ошол ne mektebi бүткөндөн окууну улантууга каражаты жок байкуштар. عمل كليات أدخل فيها المسلمين. Бولжада ne факультеттерди ачыптыр, ошол жерде кээде мусулмандарды өзү киргизип окутtu. أخذ الموهوبين من المسلمين أرسلهم إلى أوروبا عادوا دكاترة عادوا وزراء في بلادهم. Yemini qarasаңыз, канала баягы өзүндө кандай бир таланты бар, шыгы бар балдарды дейт, Европага жөнөтүп дейт. Ал жерде окутуп, докторлукта, башка кесиптерди үйрөтүп, кайра Африкага алып келди. لما مات قبل 7 أشهر كان هناك مؤتمر وزراء خارجية في الكويت العالم الإسلامي. İslam alanındагы ошол Кувейттеги тышкы иштер министрлиги бар. Ошол жерде جاء رجل وزير خارجية لدولة إفريقية نسيت الآن اسمها. Ошол жерде тышкы иштер министрлеринин биримди бар экен бул Кувейтте. Ошо Африкада бир мамлекеттин тышкы иштер бир министри келди дейт да, бул 7 ай мурда өлгөн. قال أين قبر السمات؟ أين قبره؟ Ошондо дейт жанагы аял сурады дейт. لا رجل. Rajul. Ошол жанагы тышкы иштер министри келип туруп, жана Сметтин жанагы кишинин кабыры каерде dedi. قالوا موجود زيارة زروا فزار الرجل وجاء قالوا له لماذا ذهبت؟ Ошондо дейт не бул жерде де көрсөтүптүр. Барып кабырын зыяраттап кайра келди. Ошондо булар сураптыр. Сен тышкы иштер министри болсоң, эмнеге аны кабырга зыяратка бардың? قال أنا أحد الأيتام الصغار الذين رعاني السمير صغيرا حتى كبرت وأرسلني إلى أوروبا وعدت وزيرا ثم صرت وزير خارجية. Эми карасак баягы жерде айтат. Ошол кичинемден мен жетим болчумун. Кичинемден мени тарбиялап, мени өстүрүп, мектепке окутуп, Европага жөнөттүп, Европадан окуумду бүтүп келип туруп иштеп атып, мен азыр тышкы иштер министри болуп калдым. Мен жетим болчумун. Мени тарбиялап ушул киши деп айтат. ورجل عمل إذاعات للإسلامية في البلاد الإفريقية. إذاعات يعني راديو. Бул жерде эмне? Радио биримлеринин жетекчиси болгон экен да Африкада. أنشأ منظمة إسلامية فروعها في 34 دولة. 34 мамлекетке ошонун филиалы таркаган дейт. Ошол бирикмени. هذا رجل قام يشتغل لدين الله فحقق هذه النتائج بفضل الله. Карасак өзү жалгыз. Мен дейт ошол мусулманга кызмат кылышым керек деп өзүнө план койду. Канча мына жемишин берди. كيف حقق فضل الله عليه طبعا أولا. Бул кантип жетишти? Эң биринчи Аллахтын артыкчылыгы, Аллах жардам. ثم نحن قلنا أولا حسن الصلة بالله. Биринчиси эмне dedi? Жанагы максаттарга жетип. Биринчи Аллах менен өзүнүн мамилесин оңдошуш керек. الهدف العظيم. Бул эң чоң максат. الهمة العالية. Экинчиси бит ошол баягы химма, кандай десем, өтө чоң ишеним болуш керек да бизде. كان عنده همة عجيبة لهذا الدين. Эми ошол динге болгон ушунчалык эмне муну ойтондоосу күчтүү эле да. كثير من الناس يسمع مثل هذا تتولد عنده همة يصل إلى بيت ينتهي هذا. Мисалы ушундай бир жакшы адам, жакшы нерселерди, ушундай адамдар жөнүндө окуяларды укканда адам ушундай жазбасы көтөрүлүп кетет. Мен да ушундай иш кыламын деп, ушунчалык жазбасы көтөрүлөт деп, мешнешинен чыгып үйүнө барып кайра үнтүп барат дейт. همة ضعيفة يكون عنده ما يستطيع يحقق الشيء العظيم. Демек ал жерде эмне? Ушундай бир максатына коюлган өзүнүн аракети алсыз дейт да. قال لي التالي هو يقول لي هذه الحوادث كلها من فمي ما سمعتها من أحد آخر. Мен эч кимден уккан эмесмин. Жанагы Сметтин дейт, өзүнүн оозунан уккан нерселерди айтып атам. قال أنا كم مرة ضربوني بالرصاص يريدون قتلي في إفريقيا. Африкада жүргөндө канча жолу мени өлтүрөм деп ок атышты мага карайт. كم مرة طردوني من البلد. Канча жолу мени кууп чыкты дейт ошол мамлекет. كم مرة منعوني من دخول البلد. Канча жолу мени ошол мамлекетке кирүүдөн тыюу салды. قال مرة أخذه أحد الشباب في السيارة من مدينة النبوية المنورة صلى الله عليه وسلم إلى خيبر في محاضرة. من مدينة إلى خيبر 170 كيلو. 170 kilometr aralıkta turgan Madina şaharından Haybar şaharına bir okçular birisi maşinesiyle salıp aldı. سيارة مكيفة ومسافة قصيرة ساعة وربع. Hem bu yerde karab baksak, mesela bir saat 20 minuta vakit değil. Biraz maşinesi var, kendisileri var maşine. الطريق معبد جميل. Yollar temiz. قال أتعبناك يا شيخ.
أتعبناك يا شيخ. Oşanda karasam Cenab-ı okuyucu bunu al var dedi. Oşan bir saat ciman cebi. Maşine hayır yol teki var ya şimdi. Var Cenab-ı okuyucuga sen ayakına koydun geçirip o. قال إيش أتعبتني؟ أنا في إفريقيا في صندوق الشاحنة أكون، ما هناك مكان في الأمام، في صندوق الشاحنة أتحرك من قرية إلى قرية وأدخل في حفرة، أخرج الشاحنة تضربني يمين يسار 18 ساعة. Hep kararlarsan Cenab-ı okuyucu, ben nabır takip okuyucu Cenab-ı ne? Bir saat cimanda cebi alparlanlar da kafart maşinede. Ben mesela Avrupa'da kıyına koydum keçiresinde Cenab-ı simit kaysa eşmeseyimiz. Ben Afrika'da çıkıyorum yani Guruzavi'de oturup 18 saat yolcu gördüm. Karasam Meştacı yaşlıların arasında kıyımda çukurlar ben daha şimdi kıçanak bir kayra çıkan yaşlılar türetli ayaklarından o şey 18 saat yolcu gördüm. Bu eşmeseyimiz demek. هذا وهو من أسرة معروفة في الكويت ورجل طبيب وثري ويعمل هذا لوجه الله سبحانه وتعالى. Özü ataklı, bahay büyümelerden değil mi? Kuvvetli. O şöyle karavsam ne? O şöyle Allah yolunda kızmak var. يقول لي عنده زوجة كانت غنية جدا. Adam ayağını da öte koyuyor. صرفت كل مالها لوجه الله سبحانه وتعالى. Ayağını karasak şu kuyosunu kılman kızmatını görüp razı olup kuyosu bilen bir körüp dağın özünün var bayrağını Allah yolunda sadaka yapar. تعرفون كم هذا المال؟ Kaça summa bilirsin? 300 مليون دولار. 300 milyon dolar Allah yolunda sadaka yapıyor. كله يقول أنا ذهبت أنا وزوجتي وأولادي إلى إفريقيا في رحلة. Uşak ayağını bala çakasıyla Afrika'ya ekskursiyona var. جئنا إلى قرية نريد سكن، قرية يعمل فيها هو لله سبحانه وتعالى، يريد سكن حتى يسكن هو وزوجه وأولاده. Bala çakamıyla şu bir ayına geldi uşak yerinde yaşam yeni davar koydu. قال ما هناك سكن في القرية، ما هناك سكن. Ayında hiç nefret bir üy yok dedi. قال أخذت زوجتي وأولادي عند جدار القرية، نمنا بجوار الجدار 5 أيام على الأرض. Oşanda değil 5 gün uşak yerinde bir duvar var idi ayında. Duvarın tüyünde uhtar etti. Sevmem mi? قال طلبنا طعاما، قالوا ما هناك إلا الموز فقط، الموز. Bir kemde tamagaç var idi. Çok bir de banana başka hiç ne satır ki banacıya gidiyor. وعنده سكر يصل إلى 400، الموز لا يصلح له. Yemin et bu yerde bunun sahar varken de banan takla mümkün emrsek sahar var. قال 5 أيام ما في هناك إلا الموز يأكلون فقط. 5 gün yalan banan bile yaşamış. انظروا كيف هذه همة عجيبة. Karasam kaç yıl dengelde bunun ne? Cenab-ı dinge onun kızmak imamı degen emresi var. هذه المرأة التي تملك 300 مليون دولار تنام عند الأرض على الأرض عند جدار القرية وتأكل موز 5 أيام. Karasam 300 milyon doları var. Vay ayağı. Bağları kuyosunu 5 gün cihedecek banancı var. انظروا كيف. قال مرة يذهب إلى قرية ما هنالك طريق لها إلا عبر مستنقع، لابد أن يخوض هذا المستنقع، لابد أن يدخل هذا المستنقع حتى يصل إلى القرية. مستنقع ماء مثل بحيرة صغيرة فيها مستنقع واقفة راكزة. Hem damdırayın varsa o şöylerde ne? Yol kölme var. İçindeki kölme o şey suyundan öte olan barikayla kirişken. قال قررت أدخل هذا المستنقع وحتى أصل إلى القرية. O şey kölmede kirişken su var. Düşüktür o şey öte barikayla kirişken değil mi? قلت له يا شيخ كم ظلت تمشي في المستنقع؟ قال 4 ساعات. Hem karasam Cenab-ı Su'da 4 saat yürüdü. 2 ayla yetişir. لأنه هو عنده سكر لو داخ أو أراد يجلس يتعب ما يستطيع. قال الماء إلى هنا الماء مخلوط بروث البقر والطين. Hem karabasam şu çalıp bayağı şeyde kölçek sular değil. Şu kökörökten gelecek bayağı şeyde bir tane mallar, uylar kirip durup malın içindeki boklar anlaşıp gidiyor su değil. Sasık su değil. O şöyle böyle sahar oldu. Mesela aklına getir bakalım ne olur? Diye oturup diye mal 4 saat o şöyle yürüdü. لو تمساح مستنقعات افريقيا كلها تماسيح. Bileşler Afrika'da al bir krakenlerin çıkıp arşı cöğünler neyse lan mesela aklındaki sulardan. لكن الهمة العالية كيف يخوض هذا المستنقع حتى يصل إلى القرية. Hem karasam bu yerde bunun öte çok maksatı var. Maksatı olduktan bu şu ayında cekendeki maksatı var. Aleyhisselam korkmadı. قال لما وصلت إلى القرية وجدت الكنيسة كبيرة، وجدت سيارات لاندروفر وجيب ورينج روفر، ووجدت إمام القرية جاء يسلم علي. الإمام كان يبكي ويقول أين أنتم؟ أنا أول مرة أرى مسلمين
الآن أنا أسلمك الأمانة قبل أن أموت. Oşanda ben iman yaptım ben o çocuğundan beri Müslümanları tutuyorum. Müslümanlar kayaktasınlar sizler. Elhamdülillah sen Müslüman. Birinci olma yaşında ben Müslümanlık gördüm. Bana yeğenim bugünden başta ben ölerden buradan amanatı sana tapşırayım dedi. İman. هكذا الرجل كان يعمل حياته كلها عجائب في التضحية والبذل والعطاء. Yemin et şu Allah yolunda şu çar özünün yaşını kurbanlıkla çalan kişidir. وكان يجتهد من أجل دين الله. Allah bu dinin cehri için şu çar yolunda hareket etmez. حقق الله على يديه النتائج اللي ذكرتها لكم 11 مليون أسلم 5300 مسجد إلى آخره. Karasak'ta şuradayım hareketin sebebini 11 milyon adam İslam'ı kabul alıp 5300 meclis kuruldu. من اللطائف عجائب أنا كنت في ألمانيا في ميونخ ألقيت محاضرة للناس. Ben şu Germanya'da çıkınca bir yerde ben leksiyon okudum. فذكرت السميت وأنا رجل فاضل وذكرت هذه المعلومات. Adı malumatlar ben cekimde şu Germanya'da leksiyonda. وكان حيا هو آنذاك كان قبل 10 سنين. Bir 10 yıl burada o şalakal böyle tiri oldu. قابلت رجلا في الحج وأنا أرمي الجمرات قابلت رجلا كبيرا في أواسط الستينات وأنا أرمي جمرات في الحج. Acıda çıkınca dedi. Cenab-ı Şeytan'a taşırıktan yerde 60 kaçırıp kalan bir kişiyi görüp قال ما تذكرني؟ قلت له لا ما أذكرك. O şalakta Cenab-ı Şey beni tanıdı mı demişler. Var şeytana taşırıp tanıdı. Acıda bir tanıdı. قال أنت جئتنا قبل 7 سنوات في ميونخ وألقيت محاضرة وذكرت السميت. Cehri burada Germanya'da Müne şahına geldiğinde bizge simit çölde ayıp قال أنا قررت أن أبدأ أشتغل كما اشتغل السميت وذهبت إلى أفريقيا. Men de şu simit de bulamam. Men de Afrika'da hizmet yapmam deyip durup, men de Afrika'da bakayım diyor. قال أنا الآن 3 سنوات أعمل في إفريقيا أسلم على يدي 3000 شخص. Ben 3 yıldan beri Afrika'da işletim, adam benim kolumdan 3000 adam İslam'ı kabul aldı diyor. 3000. 3000. في 3 سنوات انظر الرجل لو رأيته تظنه رجلا من عامة الناس ما ترون أن فيه شيئا كبيرا. Markette çok da cennet öyle adam görünüp dedi. Bırak 3000 adam İslam'a. كان لبنانيا من أهل لبنان. Livan'dan. لكن سبحان الله لما سمع قام يريد أن يعمل ويجتهد حتى يعمل مثل ما يعمل السميت. Kararsan, o hukuktur, şu çarptır, bunun ne? İçinde oylanıp etti de böyle. Men de hoşumda kılmak, kanti kılalmayın. Men de kılmakla bir de Afrika'da var. يعني إذن 3 أمور مهمة. Demek 3 yeterli gibi. حتى تحقق شيئا عظيما في الحياة. Yaşada öte çok bir nefret, yaşaşı 3 nefret gerekiyor. حسن الصلة بالله. Birincisi Allah'ın muamin olmuş gerek. هدف عظيم. هدف عظيم. İkincisi öte çok bir uluk maksatlı başı gerek. همة عالية. Ama şu an ne? Cetem diye işe işte olacak. تكون إن شاء الله أحد كبار العاملين للإسلام بإذن الله. O şunda inşallah İslam'a kızmakla çok büyük ağırlardan olması da dedi. İnşallah şunun üzerine iş kaçacak. اليوم يعني هذا في المسجد الآن يمكن فيه يعني يمكن قرابة 500 شخص ممكن صح؟ Zaten hocalarla 500 cahada oturamaz. ممكن لو 10% لو 1% من 500 1% يعني 5 أشخاص فقط سمعوا هذا الكلام وقاموا يعملون يغيرون كثيرا جدا. Eğer o şey 500 adamın arasında 5 ele adam şu leksiyonda tahsinleri bilinçli başka etkiler olsa olur. Köprüsünü gösterir. هذا في الدنيا. أما الآخرة فاسمعوا الأمر الآخر العجيب. Bu dünya, bu dünyada da kolay olan bir yerdir. İyiliktir. Ahirette de النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة 100 درجة ما بين كل درجة ودرجة كما بين السماء والأرض. Peygamber'de 5'te 100 derece var. Her bir derecenin ortası asmanın içinin ortasındaydı. كم بين السماء والأرض شيء عجيب لا أحد يعلم. Asmanın içinin ortası kaç yıl geçti bilmiyor. أنا أعطيكم مثالا للتقريب. الأرض و8 كواكب وعدد من الأقمار وشمس واحدة تكون المجموعة الشمسية.
هذه المجموعة ضخمة جدا جدا. O zaman da planetaların ciğer kül diyecekleri şunca çoğunluğu galaktik anlayacak. لكنها ذرة من ملايين المجموعات التي تكون المجرة الكونية الجالاكسي. Zaten galaktikada başka yıldızlar kaynaklı o zaman da kül sistemi var ve kişinin değil kıpırda çakıl. المجرة على هولها العظيم ذرة من ملايين المجرات في الكون. Yemin ediyorum o zaman galaktikada başka çoğu ağırlık arasında çok galaktika özüyle kişinin değil kıpırda çakıl. في المجرة الكونية الجالاكسي 300 مليار نجم، بليون 300 بليون نجم. O zaman bir de galaktikada 300 مليار. 300 milyar yıldız var. إمكان تصادم نجم مع آخر مثل إمكان تصادم سفينة تسير في البحر الأبيض المتوسط مع سفينة تسير في بحر العرب. ما يمكن. Yemin ediyorum bu çok yıldızların birbirine karışık geçiyor mümkün değil. Akdeniz'de bir kemiğine yani Arap Denizi'de kemiği birbirine süzüşük getirip bağlayabilirler. İşte süzüşük Ege'deki karakter süzüşük birbirine. Mümkün değil. Tam da karışık geçiyor. نجم واحد في سورة الشعرى النجم الله أقسم به وأنه هو رب الشعرى في سورة النجم Necm suresinde şiirde yıldız atmalar. أثقل من الشمس ب10,000 مرة. Çünkü paralarda o bir geçti sabah doğru getiriyor. يعني الكون هذا عجيب وضخم جدا جدا. Yani ağırlığı şu çapayı çok tam kalmış. فوق ما يمكن أن نتخيل. Biz de yeni istediğimizde bizim kıyametlerden uyduruyoruz. أي درجة من 100 درجة تريد أن تكون؟ Yani Peygamber'de bayağı değişti 100 derece dedi. O şöyle 100 derecenin kayısı derecesi de tabii ki de var. يحدده أمران. Allah senin ilgili ederse çektirmiyor. فضل الله عليك. Birincisi Allah'tan sana veriyor arkadaşlar. عملك في هذه الحياة. İkincisi bu yaşamda senin olan Allah'a. İkincisi sana usullarına çektirmiyor. تريد درجة عالية لابد من ثمن تدفعه. Yani bir derecenin kaldıramazsın sen amcım. Köreğe karşı dönüp köreğe erken الله لا يجامل أحدا. Allah Teala hiç kim insanla korkma koymuyor. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Kimdeki kıpırda yaşlı olsa hoşuma çalışa sorulur. كيف يراه؟ بالدرجات. الله سبحانه وتعالى في القرآن خاطب الصحابة. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتل. Mekke aşkına Çin'inki sahabalar sattaran Karacaklı'nın Mekke aşkına Çin'inkilerdi. Zahayası %'yemez, hiç kaçacak Allah bilir. قال للناس كلهم لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Yemin ediyorum şu yerlerden şu Allah yolunda akşasını göz bakımını şu denesini sarmaşıma çıkanlar hani oturmalar hiç kaçacak tengemiz yok. فالدرجات لابد لها من ثمن وعمل ضخم في هذه الحياة. النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أننا نرى أصحاب الدرجات العالية مثل ما نرى النجم في الدنيا. صلى الله عليه وسلم إنكم لتتراءون أي تنظرون إلى أهل الغرف كما تتراءون الكوكب الغابر في الأفق أي في الدنيا. Yemin Peygamber'den o şu marketingi varlar, bunlar amallarına celaş alanlar, yorumlar değil, buna cılızların karşısında görün var. Cılızlar ama iyi görmediler mi? O şöyle görmediler. İmam Bukhari روى حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم جدا مهم. İmam Bukhari Peygamber'den bütün negisi bir hadisler. آخر أهل الجنة دخولا الجنة آخر واحد. Beşki en nakırlı kere duran kişi görüyor. يعني أسوأ مسلم في الدنيا. Bunlar şimdi dünyada en yaman, en naçar Müslüman görünen. يعذب في النار مدة طويلة نعوذ بالله من النار. Kudaylar Müslüman, tozakta azaptan bir kaçar uzak bir azaptan tozaktan çıkar. يخرج من النار وقد صار فحما. Tozaktan çıkanlar bu şey
Çünkü çiçeği çok güzel olur. يصب عليه ماء الحياة فينبت. O zaman ne? Tirili su kuyatı, bir tutarına çıkarma veya kaynatılır. فيخرجه الله من النار لكن وجهه يظل إلى النار نعوذ بالله. فوجه أنت الآن تذهب إلى المخبز إلى الفرن الخبز ويكون النار في وجهك ما تستطيع تعمل هكذا لأن الخبز الفرن النار تتعبك فتعمل هكذا بوجهك. هو بقي وجهه إلى النار خرج من النار لكن وجهه بقي إلى النار. Allah Teala tirili su kuyatı da o zaman ne? Canlı özü çıkarmayın cüzü dağları tuzak falan. Artık yani Cenab-ı Tanrı'nın resmen Tanrı'nın acaba Tanrı'nın mısırına Tanrı'nın hayatı ve mısırında hatta tamam. Abi tuzaklı bir cüzü dağını tuzak falan. Tuzaklı bir çıkarmayın. ونار الدنيا ليست مثل نار الآخرة. النبي صلى الله عليه وسلم قال إن ناركم هذه جزء من 70 جزء من نار الآخرة. Yani bu dünyanın bu olduğu eşleşmemiştir. Peygamber Efendimiz'e sizler bu yaşlarda oturardı. Tozaklı olduğunu cenmişte bir bölüm var. قالوا يا رسول الله والله كانت كافية أي نار الدنيا في الإحراق تكفي يعني. O şurada sahabalar bu dünyanın bol olsa demek çekmek de ya Resulallah dedi. قال فإنها قد فضلت عليها ب69 جزءا كلها مثل حرها. Demek var ya, bunun üstünde 69 derece koşular her birinin ısısı şişenin ısısından daha فالرجل وجهه إلى النار يا رب يا رب اصرف وجهي عن النار اصرف وجهي عن النار. O şurada dua var. Ya Allah benim cüzümde tozaktan alırsın diye dua var. المهم حديث طويل النهاية الله يصرف وجهه عن النار ويقربه إلى الجنة. O şurada bayağı uzak hadis. O şurada Allah'ın dua var. Allah'ın cüzüm tozaktan bırak. يرى الجنة من بعيد فيقول يا رب ادخلني الجنة يا رب يا رب يا رب. فيدخل الجنة بعد كلام طويل يعني ارجعوا إليه في الحديث. حديث مهم أتمنى أن تقرأوه في صحيح البخاري. حديث جميل جدا. يدخل الجنة هذا الرجل بفضل الله سبحانه وتعالى. فيقول الله له اسألني يا عبدي ماذا تريد؟ يسأله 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 حتى تنتهي الأسئلة. فالله من كرمه العظيم يذكره يقول تمنى من كذا تمنى يا عبدي من كذا تمنى يا عبدي من كذا يقول له تمنى يعني ايش من كذا وكذا وكذا. هذا كرم عجيب لأن ما أسوأ أهل الدنيا هذا أسوأ واحد في الدنيا لكن الله يتكرم عليه هكذا. فيقول الله له هذا لك وعشرة أمثاله. يتعجب الرجل هو يعلم أنه آخر أهل الجنة وأدناهم منزلة. فيقول يا رب هذا لي وأنا أدناهم منزلة فكيف بأعلاهم منزلة. قال أولئك الذين أردت أولئك الذين أردت يعني أريدهم أعلاهم منزلة أولئك الذين أريدهم. لا الله يقول له يقول عن أعلى أهل الجنة أولئك الذين أردت يعني أولئك الذين هم في الأعلى أريدهم أنا أحبهم أريدهم. أولئك الذين غرست كرامتهم بيدي. فلا عين رأت فلا عين رأت. ولا
ولا أذن سمعت kulağın böyle ولا خطر على قلب بشر. adamlar oyuna da gelmeden nesneler yapıyorlar. إذن المنازل العالية مهمة جدا جدا جدا. Demek cumartesi dereceler öte değiştiriyor. أنت وصاحب لك في الدنيا صاحب مقرب في الدنيا أنتما في الجنة لكن أنت في درجة وهو أعلى منك بدرجة أو درجتين أو Bu ثلاث. dinimizde tarafsan senin raya yakın dostun var bu dinimizde. Ana dedim daha önce ne var da senin 2-3 derece cumartesi kaldı olsun. Sen buraya kalmadın. فماذا يحدث لك في الجنة؟ قلبك يتأثر حتى وأنت في الجنة قلبك يتأثر. لذلك من فضل الله قبل دخول أهل الجنة الله ينزع من صدورهم الغل حتى لا يتأثروا ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. Yani o şöyle kararlı subhanallah. O şöyle Cenab-ı Hak değişti. O şöyle bir derece büyüdü de bu paratlar olsa o şöyle da müminlerin arasında birbirine kıskanışmayla oldular. O şöyle beşinci kirlerinde nurdan Allah Teala o şu adamların yüreğinde kıskanıştı, alıp koyuyor. لذلك من المهم جدا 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 أن تعمل لهذه الدرجات العلى والنعيم المقيم. O şöyle biz dayanırsız gelip durmadan. O şöyle ötümde cevaplı maksatı koşmamız gerekiyor. Böyle bu derecede жетiler. وأن تسخر حياتك وملكاتك وطاقاتك من أجل الوصول إلى الدرجات العلى. Senin bu dünyada gözünün yaşı olduğu, bayrağın, yüzünün bütün varsa şu doğum cevaplı derecede жетiler olma hareketini yapacak. وإياك أن يخدعك الشيطان. Şeytan Allah'ın kavramları. فيسول لك أن تعمل أمورا صغيرة وتترك الأمور الكبيرة. Şeytan seni Allah'a bir şey değişti, cesaretlerden çok işlerini unutturmaya. حتى لا تترقى في الدرجات في الآخرة ما يريدك. Şeytan senin derecende ahirette bir geçirken hiç kaçamaz. هذا الدين دين الله سبحانه وتعالى. Bu din Allah'ın dini. وهو قادم منصور إن شاء الله. Demek inşallah bu dinge faydalar canlar verir. Genişletecek bizim. بنا أو بغيرنا. Biz bilim olsun, bizden değil, başka aralar bilim olsun. Allah var mı dini kurtarır inşallah. فإن عملت لدين الله ونصرته كنت أنت السعيد. إن عملت لدين الله كنت أنت السعيد. Yemin ederim Allah'ın dini için değil, aman hizmetler olsun, inşallah sen mahvur olsun. وإن أعرضت عن دين الله يذهب الله بك ويأتي بآخرين يعملون الدين. Eğer dinle sen hizmet kılmayı, yüzünü bırakırsan Allah seni getirir olmalı, hizmet altına verir. Söz tahmin. الله ليس بحاجة لنا أبدا. Allah ne hiç kaçar bizge muhtaç etmez. نحن محتاجون إلى الله. Biz de kesinlikle Allah'tan muhtaç. والدين دينه. Din Allah'ın dinidir. فهو سينصره عملنا أو لم نعمل معه. Biz Allah'la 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 var dini kurtarır. لكن أن تكون أنت السعيد بالعمل لدين الله هذه من أعظم المنن عليك من الله. Bırakın Allah Teala'nın verdiği bayrağı değil. O şu dinin kızmakçıların o cevaplarına жетip kalın değil. Bu Allah'ın belirli en çok sevdiği senin için. فاجتهد وعش حياتك لهذا الدين. Hareket etmek değil. Bu yaşında o şu din için yaşayacak. تمتع بالدنيا ما معنى هذا الكلام أن ليس هناك تمتع في الدنيا. تمتع في الدنيا لكن أيضا اعمل لهذا الدين. Dünyayla böyle taşla hoş geldin söyledi. Bu dünya cihazlarında faydalanmış gibi. Yok dini taşla koymuş gibi. Dinge de anlamış. كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب الحلوى ويحب اللحم ويحب الطعام الحسن. Peygamberimiz sana çarşı tatlı, yakışıklı. Et yakışıklı. وكان يحب أشياء معينة بينها لنا في الحديث صلى الله عليه وسلم. Peygamber hadislerinde şu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yakışıklı ki bizleri daima hadis. ولكنه كان أعظم الزاهدين وأحسن المسلمين صلى الله عليه وسلم. كان المثل الأعلى صلى الله عليه وسلم. فنقرر الآن ضروري أن نعيش حياتنا وأن نعمل لهذا الدين العظيم. الله سبحانه وتعالى في القرآن قال لنا وإن تتولوا أي تعرضوا عن خدمة هذا الدين يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Eğer sizler dinden yüz bırakırlar o zaman Allah Teala sizlerle başka bir kavim anlaşılır koyar değil. Allah sizlerle bomba gibi hayat var.
فلا يجعل الإنسان نفسه مغرورا يغتر، بل يكون دائما عبدا لله خاضعا. Biz Cenab-ı maaşı fark etmişiz gerekli, özgürlüğü almak etmişiz gerekli. Biz daima cömertlik Allah Teala'nın sizin olacak. وليعلم أنه إذا عمل لدين الله فهو من فضل الله عليه. Karasam kimde kim Allah'ın dininde hizmet kuvveti olur. Biz ötemde sivil tanıp çekilaş bilmişiz ki Allah Teala'nın belki artıcılığı veren sen dini hizmet ortasında sen özün ciddiye yoksun bunları. أختم بما بدأت به. لا يضر أنك أنت طالب، أنت موظف، أنت كبير، أنت صغير، أنت ذكر، أنت أنثى، أي شيء، كل واحد منا يستطيع خدمة هذا الدين. Benim sözüm ayağımda başlayan sözüm bile ciddi. Sen işçine gelirsin, sen çok sorumlu, sen bir hizmet vasfında, sen erkeksin, sen ayaksın, akıl sorumlu olmak değil, dinli olmak hizmet. ادعو الله يا رب أن يجعلنا يا رب اجعلني خادما لهذا الدين عاملا له. Yani biz daima dua etmeye Allah'a. O Allah'ın daima sen benim özümün dininin hizmetçisi kılığında dua etmeye. مخلصا من قلبك. Çin yürekli ihlas ile dua etmeye. يفتح الله لك الأبواب. İnşallah sana dört cahil eşittir Allah'a. ويجعلك من عباده الصالحين العاملين. İyi amalından sağlık özünün pendilerini tanımıştır. ويحقق على يديك ما تتعجب منه إن شاء الله. Yani inşallah eğer ihlas verilmişsin, hareket olsan ki senin özün tüplü olacaklar. Kıyamdan bakan nesillerini Allah'a mutlu eder sana. إن شاء الله وجزاكم الله خيرا. Kuday büyük Allah'a. السلام عليكم ورحمة الله.